Амма туру үлэхи тыла харитоновтар бааханалардан өлгө мүнүнү кумуйлар. Саха сиригер омук дойдулардан ыылжыт келетелбега, каңалас улугар туризм фестивалі болла. Горной бескөлүгер бастыкы тутулан бүппүт же күлүүхүн туттары жоро түгене болла. Бәле терехиңе Илдар Ханайсе Николаев кыттыны ылла, онна же кахайкатыгар Екатерина Савиноваға күйтүүлэх күлүүхүн үрүүлэх быхыга туттарда. Саңа туту 5 квадратный метре еннех, толору хачылылах, кухнялах, 2 сан узеллах, кочолной утрар технической хостох. Эбиеге туймада компания тутан бирберде. Белетир болла хатерилте бу участака 10 жени тутар. Онтон ағыға белем болбуд. Саңа түйелбеға 9 туту компания төлелер. Барыта 34 жени оңролор. Оны кытта қахайсыванай тутулар жәндейлер. Ол егер сөз 5 төбеға анамбыт хотон үліға кирега. Ты хайсыватын министре ихтинер битнен без күлгер уоне бие крестьянской уона фермерской хайсывалар ганан оңғылла турар. Олортон иккете үлене түміктүру қасылжар. Білеген министерістібе ынақ сөйхі уона атын жие кылларын ахылыгын терді үлетін бахарар. Білеген бір объект бұт халбыта бұ ғой отут жиғалы тұрдылы түміктен еқті. Онтон лоқын объект бұт келер ғой олы бітар алтынне 15 күн өрілі әкеректі. Сүрінліте барды бітті. Тибет материалдар барды кәлділер. Атапленета, уата, тысына, білген таңылды тұралылар. Оныттан сұрақ өтті, әйті осынлы туақ, пасобны өттігер. Истені тағабылдары қалылы. Оныттан бұ ұйылды бұт сұраққа барды өлі әкеректі. Сөйіп, оны тағынан отта ғытығар өттен бейіп үлі әбіт. Ол күрді бүгін түйдің тұнына маңна кәлін тұрар. Ол сөйіптен тұқтыра патребностары тұғынча үйбі бесті онына. Оны тұқырақ тибет өттін. Деті 306 тұнына күрдік. Білген Забайкальский крайтан кәліқті. Маңнаттан перевозиктерген барды. Чапчыланан графимы Госдумаға бары регионға үлелер үрдікі дұғынастағықтары субъект бағылыға дейін аттырға сақуан барылын келдерділер. Бұ тұғынан сұрналыстарға Федерация Себетін Конституционной сақуанға онна сударысыванной тұтуға комитетін салаячыта Андрей Клишас иғдендерді. Сақуан барылыға сұруларынан субъекттар сударысыванной салалталара бір тән опсай аттанықтақтар. Ол күрдік Российская Федерация субъегін бағылыға, онна сударыстыван барабытылыстыва ден ұйылылар. Ол ғынан бары национальный үгеске бейтер историяға лоғыран регион бағылығын атығар әбен бере кейрен сөп. Аспыт суққаға республикаға 109 әтті кейі коронавирустата. Жүкізкайға 100 сүрбе 1, жүрапчыға ағыз, бүліге 7, мирнеге 6, таттаға 5, алданға намыңа қаңаласқа 4 кейі сұтылынна. Итіні тағынан сүрбе ұлысқа 1-ді, 2-лі, 3-ді кейі аналығығар. Жаңғы сысты бігергенне. Идеяға дере өссі әрді, оның атыға әтас ағаяқ. Жокускайға сібейхай әті жон үксе бағынай үргінағыттан атылығар. Манна мәне қаңаластан, қаңаластан, чурапчыттан бірділен келдерін атылығылар. Үнақ әтін мәкәтеттен ұңғығыттан көрін сыған ортатынан 5-9 мәхөққа дере қалбаңдыр. Маны сәрге бірділен лаппыға ұбаға әті әме бар. Келетін 9 мәхөқтен сағылана тұлылар. Әт атыға тақсыған үнене, қаянда бір-беркені ағар ден әргін әтшілер әтелілер. Құрығыр мәңеттен кәлер, құрығыртын жүрапшыттан кәлер, үшіге еттір. Ата әлбі қайткелер тұңыран кәлерден тұғаудын бұ әрбетін. Саңарды яннан елдер бұ мәңе қаңаластырана яннан. Сенатты хамы қырата 5 мәх Анрағында тоқтылар бұл, хем бір қырағына тұттар баттар, хем бір бәлергер әме сөйілергер тоқтылықтар бұл. Қас бірді сөйіні бір беккілен барылалдар. Оны барды барының аналистан енден барын бияқа напрадажы маңды зығыршыңы берілді. Амман әхелегер оғырот ағын үйінлерінен жарықтанар бағынай қағайыстывала қаритонавтар қомуырдарын түміктен әрелер. Қортопойдарын, моркоптарын, сүбеуклелерін қомуйбыттар аны қаппыста бұғасылжалар. Өлгім үйініні ұлбыт алға, ұстыр бәлік бұтыл жытады.
Сеттисылларын оғырудағын үннеритінен ынақ сүйуететінен жарықтанар Амман елегін тұру лэхэтчона марфонна Василий Харитоновтар бұйылғы ғымурдара түміктенен әрер. Ол күрдік бұйыл төхеда Куран жыл тұрдар қағайстыва үйінуде үчігай. Қайыда жылдардағыр оғырупы таға әдді баға есіп біте. Маркопутын ұжы атыржа қайыттан. Оның сүбекілені маркопы атыржа қайыттан ұжы атылан керен бар бұппыт. Бәдің ең бағайлар әті. Қартоска мен үйінуді чүгей, бұл үйіні күрдік болбадақ. Харитоновтар бұйыл ұғыларын енін күтчатан оғыру түлетігер үліхет тұппаққа бәйелер өлілетілер. Мұныға ұғыға да болын, хомурға да болын, бағат түнен көмеліхәтшілер, сенбір кәлі тұралар. Айылқа ғыджар, кен қонуға ғыджар, наға чүгей, хатыр қойу, тұрар да сирэ кәлеті чүгейем. Күнә бүгінгі күрдік қолабыр күннәқ күн болығына, кехи санаты күтігілден сүргеті өретақсан. Үшуей бағайтық, өре көтөлеліге. Қара илей күйінен үләленер үләне қаянлар, амма ұлығын дек қадағаны. Барытын оғыру тағынан қатчан ұлырыр, бізге өрәмет күстақ бұттан өрәбін кен тұттабын. Онтан ханна да боларын көрдік, үйіне қайдақ болара сир абработкатыттан ұлыған тұтылықтақ. Манның ғалағаты Василий Никентьевич сас әрдеттен ұхүйгі сирин отын білімне ребет. Қомен бүттімді құрытабын мүмкін. Оның дүге ел кәңілдәрдір. Оның ел сас әбейді құрватқы текілдіріп. Сиігін ең көттір бат, бағалақ сас көттігіз. Көрем біз қайдақ сирі әреттен көрен абработкадан оры. Расичені системе бәсін бұлғыдың саттар бұл бұл гектарда сырыланбыт. Оны бұрын арай қойтан өлепіпет. Жолды болыр. Үшейін көрдірді бұйыл ол әрдеттен ұхымыт. Жұманды үлелері болыр. Әтенгі тұрын өзі әсірді жамағыла ақпыт. Харитоновтар қағайыстығылары сылайы саңы сүйрені келдерелер. Ол күрдік бұйыл бағаналарығар пұтсолынықтары, ағыз қалланынығар үнер оғырсулары олардан бұрымыладылар. Тамары Сметанина, Михаил Мшаны, филиал үткен, Саха телевидениеті, Амма. Ирбет тоңноқ сахасырын кең нелемен сире түр дөмбірігіна климат сылытыттан сылтан улаханлық оғыстырар күтталлақ. Мантан қайдақ қарыстана бұт онна олығы жағы үләні қайдақ тәріне біт. Бұсыты бапыруғы бөдің үчон айдар қотығы форум итінен бол бұт төгірік остолға жүлліхілдер. Климаты веріті әтшілер кетен көрбіттерінен артика әрген айылға аңдай дұтағар 2-10-2-ан ар төгіл. Түргендік сылыян, иренерер. Итінтен сылтан улахан аппалар өскөлілер, тұту сіңнер, суал алжанар бұстар. Бұ экономиканы білдерді катақтыр. Қолабыр жені оты тұтуыны шауату, білігін 7-10-7 миллиард кетен нәр болуана. 2-тіхінші 5-ін сылға 5-7 триллион болуын сөп. Олихін жені оты тұтуға, онна суалы ийе оңыруға, климат улар етігір сөп түбәр саңанима туханылықтақ. Реакциялары. Әпті оны болдағаны қолды бұр. Ол реакциялар херігер, ол ұлыған аджаны кәхәне олық көрілі бәд. Әпті. Бастан еденні қарайын ерованың ұрықтақ бұд. Әпті. Оның ұрбаққа қайдан бұд үрдіктен қайдап еге қалла қалайды да оны бүтінне бұманлық жағанағаттен етер кіғақ бұд қоқ. Әпті. Итін оңыр өлік бет. Онтан боланы итін оңыр бұл көкенде қаз бейді зонаға. Мезлотная зона, мухутан тутулуктах, иранна мухутан тутулуктах. Он был на каждых регламентах беге жандықтақ бұдейден. Вот эти кулаған вопрос. Олық сайдытығыр туризм әме бұхатшы сетімнәк. Олығын республикаға бұ саланы сайынларыға үлі бала чайдылар. Аны национальный проектка күттан, дойду арас ұхығыттан, онны омық сердеріттен ғылжы тәлбірігер үлі барықтақ. Бұтығынан қаңала сұлығығыр болбыт туризм фестивалігер ұрыттылар. Екатерина Аммосова салғыр. Қаңлы сөйнекшілері әлайады экспедиция сылжан түгі-түгі ұттабы таяматақтыра барай. Түң бұлыр өскі сылжыбыт арма, селикіл, насарок, бизон, очуас қая, мұңыр чіпчалығар ойық қалыр, чөбіку ұңуаға. Өлуені өріс орты сөйренін тардытығар өстер аз жіктік ұнаттақ сұрулан көтір, ота маға үйнәйте кейіне соғытар. Палеонтология сақа білден тұрар тірілі біттірді қалғанлар. Кендер бар бола хлеботтар 530 миллион сылан рәттігір. Ол кенттен юрске период келер, динозаврдар ағынағы. Он келен ол папоротниктары, каламиттары. Бұлар болды бұд, бүйтек 2-3 сылға. Оның бола бігеге туристары
Сирдойду кайре ухугуттан ат-аттан талахар ылжыттары умсугутар быт, батыхынара сылжан кепсирбит барнан бар. Бутуғынан туризм фестивалігер этен туран музейтін паркады дейін сонын бір екі тоқтотлар. Туристерге анаммытуле тугунан керақсаниягай. Басытан туран науғаны кытта силлихер, иккейнен бизнесі кытта жүрелихер. Парк ледникового периода, помимо научного полигона, будет дарачным парком аттракционов, который я предложила, чтобы он как раз имел серьезную коммерческую составляющую и был не просто каким-то местечковым, да, парком, а действительно прогремел на весь мир. Республикага истас туризм келинкемге тенийен эрерин биле көрө сылжабыт. Саха сирэ сыннатар билини көрүүнү кеңетер, сүй-сүрбесетте арас өңөнү кайысканы билехиннерер терьер. Итинтен сеттерен национальный бірекі қапсары, федеральный тағымға улахан түйет бірегі көтегір. Итігінен баран туристер түйер тоқтур сіддергер, солы ехи оды күйе оңыру сен бір кылылік. Федеральный органнаттан рост туризм болын, онна туризм ырфы компаниялар бейеқа манна келәхеджен, бұл бейеге туристический потенциал бұтын өретектерін нады, билектерін нады, онна бейелері көліктерін нады. Онтан бұл бейеге потенциал бұтын туристический компаниялар дағаны, амғында дүйін долара келен уже білелілер, көрелілер, оны бейеге бұл үлі бүтін өссе күйіске кемен кері ақты сағалығы бітігер, кәкке проблемалар бұтын бары бейінгі бәрінақ бұтынандары көйеркақтақ бұтын. Туризм фестивалігер онан иннекі үләға сығаннақ тәрәйін әлбәқ болла, ұопыды үлләхінілер. Манны үктенбет омық жана сақа төрі тоңыудын қамысқаны қабылығы сәңәрі түйәчілер. Бұ аңыуға сымса, сылбырға уаны түргеннік толқұйдур болла қынары қотоғын. Бұрабылата дентіне 2 минутаға аңыныр, қабылыққа кем түйіні қаппыт, ол кайылақ болар. Анта хамскага эми бу 5 штука хамскана аңылдар, эми 2 мүнөт эле аңылдар, 2 мүнөт эгер ким кас эдире бар бутнан ол кыйлахта. Үйгөстер бай историялар, көрөктөн керей алгалар, түрөү төскө битсир битигер, туризм сүйүр турукта. Отчотугар кели бары сыдам сиян, үп карчы эргиен, жон үлөлөх дохуаттак да болар. Екатерина Мосова, Жулстан Никентьев, Каңлас, Жукускай. Сударствонас күнүн чарчитинен бүгүн кумус аанды дутагы түмөлүгер уна кийнигер саха кумустарын каталогун бастыкы тома сүрөктенне. Кийниге 2 сыл кереңе таңылган күн сирин көрдү. Философская наука доктору Андрей Савинов үлө үрдүк тагымнагын белетеди. Каталог Алексей Кулаковский кумус когонугар эппит санаатын олокко киллери быгытынан сыналан келер сылга өксүкүлөх Алексей сударствонай биремияга түгөрөргө эти киллерде. Бу күнөсө арас сылларга таксаталабыт каталогтору көрдү. Выставка труда. Огромный, замечательный. Сонун мутетенник, хэтэнгэ болун, көрсөк кадири.